Tumangkiran, wala. Tapi kagano ng bola. Nakuha ng Brotherhood. Pass break to Di Guzman. Easy basket by Di Guzman. Isulalo na, tumira sa 3. Wala. Napulot na din sorte. Tira sa Di Guzman. Lumiap. 2 points by Di Guzman. Tumira, wala. Rebound. Dalmasyo, tumira. 3 points. Iri ulit si Di Guzman. Pasok yun. 3 points by Di Guzman. Gabayron. Pass to Di Guzman. Di Guzman sa gitna. Lumiap. 2 points by Di Guzman. Di Guzman. 2-1. Liap. 2 points by Di Guzman. Di Guzman. Di Guzman. Nakuha na naman din. 5, 4, 3, 2. Di Guzman. Tumira sa gitna. Pasok yan para kay Di Guzman. Easily up. 2 points by Di Guzman.